Un o'n nodweddion allweddol busnes llwyddiannus yw gadael i bobl eich gweld chi, a gweld yr hyn rydych chi'n ei werthu. Os nad yw pobl yn gwybod am eich busnes, os nad ydyn nhw'n gwybod beth sydd gennych chi i'w werthu, nag ymhleid ddod o hyd i chi, mae'n anodd iawn i chi ddenu cwsmeriaid a gwerthu'ch cynnyrch. Mae'r cyfryngau cymdeithasol yn cynnig cyfle i chi gyrraedd cynulleidfa enfawr. Mae'r niferoedd yn anferth. Ar hyn o bryd, mae gan Facebook dros 1.3 biliwn o ddefnyddwyr, LinkedIn 277 miliwn o ddefnyddwyr, a Twitter 190 miliwn o ddefnyddwyr. Anghygoel yn dyw hi. Ffaith bwysig arall yw bod busnesau bach yn dibynnu'n fawr ar dafod leferydd i roi hwb cychwynnol i'w busnesau. Cysylltu, rhannu ac argymell yw anadl einioes y cyfryngau cymdeithasol. Felly mae'n ddoeth i fusnesau bach gymryd rhan yn hyn. Ac yn olaf, mae'r cyfryngau cymdeithasol am ddim. Does dim tal cychwynnol, dim taliadau rheolaidd. Y cyfan sydd angen i'w wneud yw ymuno ac i ffwrdd â chi. Mae'n bosib cyrraedd cynulleidfa enfawr a'r cyfan wedi selio yn ei hanfod ar dafod leferydd, heb ddim cost. Dyna 3 rheswm pwysig pam y dylai busnesau bach gymryd rhan yn y cyfryngau cymdeithasol. Ond, mae llawer o fusnesau bach yn gweld nad yw'r amser na'r egni y maen nhw'n ei fusoddi yn y cyfryngau cymdeithasol yn werth y drafferth. Dydyn nhw ddim yn gweld y canlyniadau. Ydyn, mae'r cyfryngau cymdeithasol yn gallu bod o werth enfawr i fusnesau bach. Ond fel sy'n wir am unrhyw gweithgarwch marchnata arall, mae'n bwysig mynd ati'n ofalus a gydblethu a'ch strategaeth farchnata gyffredinol. Yn gyntaf oll, meddyliwch beth yw eich amcanion marchnata. Beth rydych chi'n ceisio gyflawni, a sut y gall y cyfryngau cymdeithasol helpu. Efallai y byddwch chi'n penderfynu bod y cyfryngau cymdeithasol yn llwyfan gwych i chi ar gyfer eich gwaith ymchwil. Gallwch wrando ar yr hyn y mae pobl yn siarad amdano, ac ymuno ar sgwrs os ydych chi eisiau. Gwnewch yn siŵr eich bod yn gwybod lle mae eich cwsmeriaid chi. Ydyn nhw ar Facebook, ynteu ydyn nhw'n fwy tebygol o fod ar LinkedIn. Mae angen cael ffocws clir hefyd. Does dim rhaid i chi fod ym mhobman. Penderfynwch beth sy'n gweithio i chi. Ar ôl i chi wneud hynny, cofiwch wneud yn siŵr eich bod chi'n weladwy. Mae'n bwysig sicrhau bod eich profil yn cael ei ddiweddaru'n gyson a'ch bod chi'n cyfrangu'n frwd at drafodaethau. Unwaith eto, does dim rhaid i chi fod yno o hyd, ond feddylech chi ymrwymo i gymryd rhan yn rheolaidd. Ac ydych chi'n cofio'r allweddeiriau hynny y buon ni'n sôn amdanyn nhw. Cofiwch wneud yn siŵr eich bod yn defnyddio'r rhain yn eich cyfryngau cymdeithasol. Bydd hynny'n sicr yn help gyda'ch presenoldeb cyffredinol ar-lein. Meddyliwch beth sy'n gweithio i chi. Os nad yw rhywbeth yn sicrhau canlyniadau i chi, rhowch y gorau iddo a rhowch gynnig ar rhywbeth arall. Dydy'r cyfryngau cymdeithasol ddim yn ateb sydyn, ac mwyn llwyddo, mae angen ymdrech ac amser. Ceisiwch wneud hyn yn rhan o'ch trefn ddyddiol. Byddwch chi'n falch eich bod chi wedi gwneud hynny.